Channel asibu yengbiriba khwai pumnamakpu ahanmamaktada Manipur Dreams ki maikaidagi adom taramna okchari. Matam kharadi leibaki irang leiruba amade internet ban tawruba maramna movie explain tawba ngamludre. Adubu ngasidagi amuk hanna makata na sang naina movie explanation kaya mathang thagatjaragani haiba wafam asi thamjari. Toina channel asina puduna lagiba chahi asigi khwaidagi blockbuster oigadoriba khwaidagi sunoriba film SALAAR the CEASEFIRE. Film asida maruiba saktam langliba singdi SALAAR debagi saktam da rebel star Prabhas Baradagi saktam langliba na Prithviraj aduga Aradhyagi saktam langliba Shruti Haasan. Film asi maming leidaba Canada film KSF puthokiba film company amadi director masamangna puthokpa film ni. Maram asina ayengbasinna top-tomna nungaigani khanjai. SALAAR hariba wari asti khansar leibaki wari da yumpham oiraga rajniti gi samaj ki marumapang oibagi amadi yengthinabagi mami sauna uliba film amani. Maram asina channel asida nauna sangbiragliba khwai pumna mangna channel asibu nuksibidana like amadi subscribe tawbirum haiba wafam asi thamjari. Adudi hozik film sigi wari miyamda khudol tamjari SALAAR the CEASEFIRE. Film asigi ahanba sinda yamna luna tinajaba angang ani khak uwa phangli. Makoy ani sige manungda ngaksamda yamna sauraba ring ama siriba ngang asina Barda kawi. Mahaksi Khansar ningthaugi machanupa oigadoribani. Aduga topa ngang asina muk Deba kawi. Mahaksina muk Saurangya tribe hariba phurubadugi macha oigadoribani. Khansar amadi Saurangya kari no kamaina tawano haibadu makha satrakpa warida soidana gyan tahanjarake. Zik angang ani sinataba atopa angang ama muk ulagli. Mahaksina Bardagi step brother Rudra kawi. Angna Bardagi nose ring amakak lokshin ki. Madu manaw nupa Bardana piu hairi. Maduda kaidobagi pido no haina yaramde. Masidagi Bardana mamanaba debada maki rose ring adugi matangda hairami. Matamsida miyam hupna wrestling amasu pangthoklami. Maduda yamna wang chawraba nupa amakangna mahaki lamba singbu loina phudarami. Maduda Rudrana hariba nupa adu maithiba piba ngamlabadi nahaki ring adu pige hairakhi. Waising adu tarubadagidi Bardagi mamanaba debana sangsinkhiduna hariba miyoi adubu electric wire gi matengna maithiba pirammi. Tangasidagi hauna debasi yamna kan thauraba tinki laiki daba misagama oirakadori haibasi ayengba aikhoina khangba ngamle. Asumna Bardagi ring adusu amuk hanna phangjarami. Mathangi sinda Khansar ningthona gunda khara tharaktuna Saurangya tribe singbu tumna halami. Mayam sing adugi manungda debagi mapasu hatokre. Aduga debagi mamabuna phaba laklami. Tanza aduda debana mamabu kanbinanaba yamna kan haijarami. Adubu gunda sing aduna tabiramde. Madugi mahuta mamagi hakchangbu mihoba poklami. Tanza aduda debagi mamanaba Bardasu laklami. Mahangna debagi mamabu kanamtana sokpa yaroi haina thinglammi. Adubu gunda sing aduna masin nahaki napaning thona thabak sigidamakta tharakpani hairakhi. Masidagi Bardana mahaki khudangna siriba khuzi ama lauthokhtuna gunda sing aduda pirammi. Hariba khuzi asi Khansar leibaki achouba territory amagi mapu oigadoriba miyoi khaktana paiba khuzi ne. Maram asina gundana Baradagi khuzi adubu lawraga debagi mamabu thadok pirammi. Asumna Bardagi matengdagidi hojikti debagi mamabu kanbikhi. Tanza aduda Bardana debada asumna hairakhi. Nakhoi mafam asi thadoktuna yamna thuna salhoro. Mafam asida nakhoi leibasi khudong thiningai oire. Asumna debaga mamaga mafam adu thadoktuna chatlage haina lepami. Mamana debada hairakhi. Mafam sida nahak amuk hanna laglaroi haina wasau. Mafam adu tarabada debana wasakpagi mahuta Bardada asumna mo hairakhi. Nang naibu kaurakpa mikum khudimakta mafam asida ai soidana lakani. Wafam asi hairamlaga arapa mafam amada deba mama masasi chatkhirammi. Asumna chahi kun manga haukhre. Hauzik Delhi gi Intelligence Department da nupi amabu tracking tawagi mawongni. Tracker nupa amana amung matik mathongna leibi nupi amada call tawraktuna Krishnakanta gi macha nupi film asigna heroine oiribi Aradhyabu Delhi da lakle haina paw pirakhi. Matang asida ulibi nupi asigi mamingna Radharam kawi. Mahaksi Rudragina hek mache duga Bardagina step sister oigadoribani. Duga nakal amaromdana amuk America da business oina leiriba Krishnakanta ne Delhi da leiba mahaki marup Bilal kauba miyoi amada amuk call tawraklami.
Maki masanupisi Mongol the Taglamdana, Delhi Chatkre, Mahakpu Nangna take the Kaidana Senaviu Haidaki. Masidagi Mugbilana, Devada Aradihabu Kananaba Pau P. Kirami. Hauzik Radharamgi Gundasingna, Aradihabu, Airportagi kidnapped Tau Kirami. Matamasida Bilal Sulaktuna, Makoigi Makutagi, Aradihabu Kanki. Masigi Matunda, Bilalna, Aradihabu, Atopa Mapamada Luotuna Leirunaba, Taurangama Silami. Masidagi Mahakpu, Tinsukia the Ladyba Debagi Manakta, Tarak Lame. Aradihana Debagi Mamada, Krishna Kantagi, Machanupin Haina Asing Masakti, Taktoklam Day. Debagi Mamasi, Mapamaduda Oza Amo in a Labani. Maki Iskuladuda Aradiasu, Matam Karagi Oza o in a Ladami. Matangi Sindaramo, Radharamgi Myoshina, Aradiabu Koiti Tibadi, Lepam Day. Hoina Tongan Mapam sing the side talk to na Ladyba, Makoigi Gang Singaduda, Aradehagi Pau Lorami. Matangi Sindanamu, Atoba Mal Purakpa, Truck Gari Ahumkak, Security Sing na check Torami. Maduda Kansargi Sil Ubadagi, Hariba Security Singadubu, Kivan a Tuk Niglambe. Makoi si Sibatare Kaladuna Yamna Tuna Truck Singadubu Tato Kirami. Migi Makatarakpadana, Aradeasi, Tinsukia the Lotuna Lady Haina, Trekker Aduna. Radharam the Pau Piraki, Masidagi Amo, Radharamgi Myoisina, Matang Pau Pinaratuna, Tinsukiada, Aradehabu, Pabalaglami. Hauziguli Bamapumsi, Asamgi Tinsukia, Koil Malgi Mapumzaga Amadani. Pumsida Debasu, Miningi Tabak Yang Sinduna Layrambani. Matamasida Aradea Amadi Debagi Mamana, Masagi Damakta Sak Puraktuna Laki. Matamasida Radharamgi, Gang Kurpudusu Yokshilakle. Aduga Aradeabu, Paraga Puna Nabahotna Rami. Mapam asigi sinmi amatana lakti bagunda sing adudagi Aradihabu kan mangamlamde. Adubutanza sida Bilalna insin badagi debagi mamana Aradihabu kalluro. Nadan nahanwaidagi thamlakpa athing basing adusu lakthok labani hauzikti nahak naning tamlabani haina yathang pirakle. Masidagi asawana mai horaba debana yamna tamthiba moong da gunda sing adubu mathang phuba horakle. Manakta leiramba thang ten singjang sizin aduna hatpa horakle. Debasi Hauzik Hingchabagi Masak Lauraklami. Mangna Aradiabu, Paraga Puruba gang leader Bisnu Kova Misagasibu, Yamna Tamtina Hato Kre. Asumna Aradiabu, Mipatra Singadugi Makutagi kan be Kirami. Masigitunda, Deba Mama Masasi, Mapama Sita Queen Electava Yararoi, Kudong Tira Nikaladuna, Atopa Mapama Madamu, Chanaba Torang Tore. Aradiabu Bilal the Sinaram Laga, Makoisi Mapam Sitado to Natsat Pahoriklami. Adubu Makoina Hexat Kibaga, Kansargi Sil Purava Gang Kurpu Amamu, Laktuna, Aradia Amadi Bilalbu Parami. Masidigi Makoi Anisi, Kansar Tamna Puraklami. Adubu Matang Sida Debagi Mamana, How Kraba Todo Kranning Sing Latuna, Debada Aradihabu, Kanbiruna Nabamu, Yatang Amasum Pirakle. Masidigi Debana Mahaki, Advance Oidaba, Langi Kulai Kayaga Loina Raduna, Kansar Tamna Lakle. Targi get Yakshilakpada, Devana Mishail Amadi, automatic machine gun kaya season aduna, Lairam Liba gang singadubu hatlami. Devagi Kudang the Haglamba, Tetu Ama Urubadagi, Mapamadudan Lairam Liba Gunda singadu, Kivana Tuk Niklami. Lagiba Myoyesti, Makoina Hana di Hona, Maming Tava the Kiduna the Laidaba, Misak Amani Hibasi Kangle. Hauzik Pilamasigi Warida, Tamam Naduna Ladeba Kansargi Wari, Devagi Wari, Bardagi Wari, Radharamna. Aradiabu Pana Naba Honariba, Pumna Maxing a Sikamdona, Marile Navagi Haibadu, Bilana Aradiada, Matang Manau Nine, Wadi Liba Amuk Horaklemi. Matamama, Indiana Ninka Tamdringagina Mamang, Tuyab Sensory Gimatam Aswaida, Indiagi Umang Amadi Samudragi Mayaida, Kansar Haidiba Laibagasi, Lairame. Laibagasida, Tribal Community Ahum Napulag Kundarakpani. Makoy Sing Adudi, Amana Manhar Kawi, Aduga Amana Sorangiha Kawi. Aduga Amana Genial Tribe Kawi. Makoy ahum sina, Kansar si Yamna Kugan Pangana, India da Palambani. Angresting na Bharata Landarak Pumatamda, Kansar Buloksen Madilaira than Makoy na Oina, British land missing him Mayokta, Myoika Yama Hatki. Bharata British rule Chatnaraba Pawada, Kansar di Naitom Tana, Indiagi Map the Gifawa Lokto Kirami. Asum the Filamasigi Wadi si, plus back the Giamu, Liba, Horaklami. Mapamasida Hauzik Uliba Myoyasi, Siba Manar Kawi. Ma Kansargi Ningtone. Mangna Kansarbu Hena Mating Magun Lahana of Honarame. Ato Palebax in a Kansargi Maming Kakta Tava the Power Kiba Poknarame.
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯕꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥꯁꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯎꯔꯪꯒ꯭ꯌꯥ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯥ ꯃꯅꯥꯔꯅ ꯁꯥꯎꯔꯪꯒ꯭ꯌꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯎꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯗꯦꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯔꯗꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯥꯟꯁꯥꯔꯒꯤ ꯇꯦꯔꯤꯇꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯦꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯣꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯕꯔꯗꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯔꯥꯖꯥ ꯃꯅꯥꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯥ ꯃꯅꯥꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯕꯔꯗꯥꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯥ ꯃꯅꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯪꯒꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯐꯝ ꯍꯥꯞꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯋꯥꯔꯕꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯙꯥꯔꯥꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯥꯁꯣꯟꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯪꯒꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯕꯔꯗꯥꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯔꯪꯒꯥꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯕꯔꯗꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯔꯗꯥꯕꯨꯁꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯔꯗꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯙꯥꯔꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯟꯁꯥꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯅ ꯁꯨꯅꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯖꯐꯥꯌꯔ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯐꯥꯌꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯚꯣꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯥꯙꯥꯔꯥꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯚꯣꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ ꯚꯣꯠ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯔꯗꯥꯕꯨꯁꯨ ꯔꯪꯒꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯣꯇꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯋꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯔꯗꯥꯒꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯗꯦꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯗꯦꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯦꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯕꯔꯗꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗ ꯗꯦꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯕꯔꯗꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯡꯇꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯦꯕ ꯄꯨꯔꯒ ꯕꯔꯗꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯥꯟꯁꯥꯔꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯥꯟꯁꯥꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯕꯔꯗꯥꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ ꯗꯦꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯔꯗꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯥꯔꯪꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯕꯔꯗꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯗꯦꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯦꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯅꯔꯛꯂꯦ ꯗꯦꯕꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯗꯦꯕ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯗꯦꯕꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯁꯥꯎꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯗꯦꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯔꯗꯥꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯔꯗꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯦꯕꯕꯨ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯚꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯤꯁꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯔꯥꯡꯅ ꯕꯔꯗꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯦꯕꯅ ꯕꯔꯗꯥꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕु ꯕꯔꯗꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯦꯕꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯔꯥꯡꯅ ꯕꯔꯗꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯦ
Masidagi Devasi Mai Hova Makai Saukiduna, Narangi Makut Amadi Makokpu, Saba Mamang the Kaktuna Hat Kre, Masimatung the Makoi Anibu, Jail da Muktamzin Kirame. Asumna Hau Kivana, ceasefire gi voting Togada Numit Yorakle. Bot Kidamakta Minister Pumna Maksu Konung the Tunglare. Wali Bahaibu, Ningtaura Zamanar Kaktamak Ngaire. Adubu Yanabagi Matung Ina, Bot Masing Tiba Haurak Lami. Ceasefire pa magina nakal ama, aduga ceasefire bu yaning da bagina nakal ama, tongan na asum na bot pinarami. Bot loidam daida ningtau su yokshilaktuna, maki bosu tadarami. Hauzik paw the nakal anibakta, bot masing chop manana pangminarami. Hauzik walhori ba haibabu, badagi bot kaktamak mangaire. Badagi bot amasina, piba nakaladuna bot akaba haibadu oigadoribane. Adubu mahakti mapaning thongna khalli badugi mayokta ceasefire lauthok paromdo oina bot thada khirami. Hawjikti ceasefire lauthok pana bot ka khre. Masidagidi Rudra amadi atai atopa minister singsu violence towa yaragani khalladuna asuki matik harau narami. Sige hek matung dagidi film asigi sen ayamba action mathang utpa haurakle. Rangana mahaki mi thajalaktuna jail manung da lairiba bada amadi debabu hananaba honarami. Hauzik nakal animakta yamna akanba fight ama tawrami. Bada amadi devana Rudra amadi Rangagi patraba miyoi singbu thangna kaktuna mathang hatpa hauraklami. Matang asida bada na devada hairaki. Asukui ba sahi kun mga asida nangna pukpawa aigi inakta laktriba karigino. Maduda devana asukui ba si nangna kauraktabana lakhidabani. Nangna kaurakpa mikuk kudingda aina soidana lakani haibasi nangna khangliduni. Asumna wari sana na makoi anisu mi hatpa lepamde. Masidagi badana mabuk patraba rangabusu hatokre. Mathangi sinda Rajamanana mahaki masanupibu kokshinduna wafam khara hairami. Aina matam khara konung thadoktuna chalubagi maramdi aigi minister singi maraktagi kanaguma amana matik magul leiraba bomto misalna chingba order ama tawrakpagi paw phanglami. Madugi order tawriba miyoi adubu kanano haina hangdokpa chalubani. Aduga amana konungi mapanda chawraba chekpal kayana phaklang saduna thamlibasi hinghauriba sarangya tribe singna nomadi aigi ithakta attack tawrakani khangbadagini. Aduga khwaidagi luriba wafam amana nangi napuroiba oiriba minister asisu sarangya machane. Aikoina nahawai sarangyada landarubada makoi khara hinghaubani. Asumna wari lina lakpada adadayasi pungak ngakre. Matang asida film asigi part 1 gi marube wari di loire. Aduga yamna interesting oiba wafam amana film asigi hero oiriba deba SALAAR si tungda khansar gi aseng maningthau oirakadoriba sarangya tribe leader Dara gi machanupani. Adubu Dara haiba misak asidi film asigi ahoba sarukta ningthau Rajamanana hatkibani. Maram asina deba gi mamana su khansar city bu yegnaba ama oina laurambani. Aduna film asigi second part ta SALAARna matau karamna ningthau oirakpa amadi mamanaba badaga yengnaba oirakadaba singadu mathang manau naina khangminarasi. Masining asigi Manipur Dreams ta pudun lakchaliba film SALAAR The Ceasefire gi ahanba tangka ki maruiba wari sing.